l'Indien endormi. C'était l'autre nom de la montagne. On m'avait montré. Là, tu vois son visage. Et là, son corps. Et une fois vu, je ne pouvais plus ne plus le voir. D'ailleurs, toutes les montagnes au loin me semblaient pouvoir être l'Indien endormi. La fosse sceptique bordait l'église, c'était beau, comme être de chair et d'âme, comme être de bois et de lumière. J'ai vu les rameaux de rabieux du dimanche passer, comme après le marché restaient les fruits. La voiture à peine garée devant l'église, comme dans les films américains, soudain, deux laissent leur voiture en plein désert et sortent. Et on ne sait pas encore si c'est pour s'affronter ou se prendre dans les bras. J'ai vu le clocher et le four à pain être de feu et de foi. J'ai imaginé le van rouler et j'ai imaginé un cheval dedans. Et ce que j'imaginais n'avait plus rien à voir avec ce que je voyais. Si pour moitié, ça n'était pas là, ça n'était pas ça. Et c'était possible presque alors. Imaginer des tombes, délicatement se relever et gravir, pas presser une montagne. La montagne, celle qu'elles auraient choisie. Comme imaginer la poubelle se dégonder et voguer, voguer par la pente, puis par le monde. D'en bas, le clocher semblait une herbe à peine plus haute qui était comme dans les tableaux, à l'arrière-plan, pour faire le pittoresque. Des ondes de 3, 4, 5 G s'enfonçaient aux nuages. Les ondes, ce monde qui condamne certains à des ermitages pour échapper, comme chasser d'un continent un peuple. J'ai vu les étoiles le jour être nos fonds de panier. Et le tracteur prêt à faire le tour du champ, et c'est du monde, comme il suffit d'une échelle pour approcher le ciel.